Hallelujah. Amen. Uyiqondile wenze ithuba legolide unqula lona ulozitilo wakho. Hallelujah. Because David yena wenqibile impahla. Kodwa wathi abegidi, wathi abekukosi noThixo, wathi uthensele, wathi zawo impahla, wathi waze akayeka. Hallelujah. Amen. Akathi hayi ngoba nginxiba kahle mandime ndingamkholi uThixo. Waqhubekela. Hallelujah. Amen. Kodwa sinehlolo salethi anazi bazonxiba le nkonzo le kunye kodwa ndidiniwe inqoba leziwani. Waludini lezo yaziwani nazo uludiniwe kuya kuThixo ulehlobo ulilo. Nkosi yam. Uthi udiniwe ukuma phambi koThixo ngohlobo yena kwenze walila. Hallelujah. Amen. Yo ikhonde yangaseAshdod mayibuyele kuwe. Hallelujah. Hallelujah. Ubucwebe bakho useAshdod mawubuyele kuwe. Hallelujah. Hallelujah. Amasirayeli ayenika for 3 days. Asuka ePuta ongene eKhanani. Hallelujah. Kodwa ahamba into engaba 40. Hallelujah. Amen. Zonke zansuku ayetheni ayifakile igolide yawo. Ayifakile igolide yawo. Hallelujah. Amen. Ayibhuda emveni kwensuku eziningi. Ngosi athini ayikhonza. Hallelujah. Jesus. So that means uThixo wengela ngxaka ntoni? Egolide. That is why igolide lesilivere ize zikaThixo. Hallelujah. Abantu abaninzi bathi igolide isilivere amacici necklace into lezinde ezikadisapela. Hallelujah. Amen. Njalo uxelela uDisapela akhona eyi-1 into ayidalileyo emhlabeni. Amen. Akwazi uDisapela ukwenza igolide, akwazi uDisapela ukwenza icici, akwazi uDisapela ukwenza isilva. Lele kaYehova lonke ehlaba lenzaliseko yayo not. Amen. Hallelujah. Akakwazi uDisapela kwawuzenzela ubomi bakhe, akakwazi uzenzela, akwazi uzikhulisela nto uxhomeke kwizinto ezingabani zikaThixo. Hallelujah. Amen. Ngoba leli kaYehova lonke ihlabathi ntoni lenzaliseko yayo idale nguThixo kuqala ugolide leyo xa ithe yaba kuthi ayilahlekanga ngekowayo. Amen. Itshe yamasirayeli yenziwe ngantoni ngegolide yabiwa wathi mayibuyele yabuyela. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nobana uDisapela wayenxiba igolide wayenxibe ngohlobo lwerogo yena ngokwakhe